Rubi mahita mardongan lasni roha mangului ibana. Maredde mahita aut nasaribu haliganda. Maredde mahita ramundo. Asa tahu kami gabi na posom mangulahon parsuomi di tonga-tonga ni Porfidio. Tuhan jujur masa lagi alam dasar banggahi lagi
Marende mahita las rohaku si tutu. Marende mahita ikon Jesus dodonaku. Marende mahita
Jesus na berjum Tumane sarasai Asa perseo di Jesus tuntun Dengan pemengudisi Bahen maau Areapu Pasu-pasu Mabah
Marede Huria. Marede Huria sian nomor 770 ayat 2. Saatama diriku alih Tuhan, Bapa terhina ulimbi Tuhan, suruh menunding saat terapi matahari berembasang tujuh Marede ma Huria, saya tahu ma diriku oleh Tuhan. Saatama diriku alih Tuhan, Bapa terhina ulimbi Tuhan, suruh menunding saat terapi kirim Marede Huria. Suruh
Babe Kristen na marasini roha mahamu maradopon saluhut natinoppa. Ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saut malomon eroham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan lamar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disodakon Tuhan de Batama buhina tuho. Jala asima ruhana midaho. Didopakon Tuhan de Batama buhina tuho. Jala dipasaorhon ma damena tutod di munabi. Amen.